It is now formally confirmed that the proposed increase in value-added tax VAT initially tabled in the March budget will not proceed. Umphathiswa wezezimali u-Enoch Godongwana urhoxisile uchatha wesiqingatha sepesenti kwi-VAT nebekulindeleke ukuba uqala ukusebenza ngomhla wokuqala kuMeyi, kanti i-ANC ne-DA ziyabangisana ngesi sigqibo. Uchazwe njengomntu obenesakhono esingummangaliso nobezinikele emsebenzini wakhe uDon Mlangeni Nawa kwinkonzo yakhe yokuqala emswaneni nebibanjelwe eRhawutini ngale njikalanga. Bavele kwinkundla kamantyi yaseNtuzuma namhlanje abarhanelwa abane abayonyaniswa neziganeko zokubulawa kwabantu eNanda KwaZulu-Natal kulandela ukubanjwa kwabo ngomgqibelo. Sinamkele kwindaba zethu Andambe Ndodwa, Andamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Usihlalo webhunga le-DA uHelen Zille uthi iqela lakhe lidlale indima ephambili erhoxisweni kwesiphakamiso sochatha kwi-VAT. Uzile bephendula kwisibhengezo sesebe lezezimali sokurhoxiswa kochatha kule rhafu nebiza kuqala ngomhla wokuqala kuMeyi, ukanti amaqela wohlukeneyo ezopolitiko naphantsi korhulumente obumbano i-GNU abamba inkomfa nonondaba namhlanje ephefumla ngesi sibhengezo somphathiswa wezezimali. I-DA ithi iqinisekile ukuba umphathiswa uye wacetyiswa ngamagqwetha akhe ukuba akazuliphumelela ilinge lakhe enkundleni lokuzithethelela kwisiphakamiso sakhe sochatha kwi-VAT. Usihlalo webhunga le-DA uHelen Zille uthi ukuba bekukwelinye ilizwe umphathiswa wezezimali ngekudala wahlayo esihlalweni sakhe. What I'm saying is that there can't be a greater embarrassment for a finance minister than to have been so adamant that a VAT increase was essential, to have repeated that in his court papers a week ago, to have refused to buckle to any pressure or any negotiations or any advice from anybody. Usomlomo we-ANC uMahlengi Bhengu Motsiri uthi ukurhoxiswa kwe-VAT ibisisigqibo semibutho yonke ekwi-GNU. It is now formally confirmed that the proposed increase in value-added tax VAT initially tabled in the March budget will not proceed. This outcome is a product of sustained, lawful and transparent engagement reflecting the constitutional supremacy of Parliament as the final authority on public finances. Imibutho ephantsi korhulumente wobumbano iligxekeka nobomi ikhwelo lokuba umphathiswa wezezimali u-Enoch Godongwana ukwenze oku ngenxa yoxinzelelo lwe-DA. No political party or single political party can claim victory over this specific milestone. It is a win for the people of South Africa who deployed us to govern in the government of national unity and advance their interests. There will be no VAT increase, not because of any court case that opportunistic parties now seek to falsely claim credit for. The Democratic Alliance waking up this morning after seeing the statement of the minister and claiming victory is quite hypocritical, because they have never rejected the VAT increase at the beginning. This process has been about freeing the finance minister from extortion. We can now proceed with the budget without also having to talk about legislation that has already been passed by Parliament. Iqela le-DA lithi liza kuqhubeka nedabi lokuqinisekisa ukuba amanye amasolotya omthetho we-VAT achazwa njengangekho semthethweni. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngorhoxiswa kochatha kwi-VAT. I am overjoyed that the VAT increase has been withdrawn because, quite frankly, I mean, I'm here now at the UIF offices to submit my UIF claim, and just the thought that VAT could have gone up by 0.5% is a big deal. It's a good news for me because I was worried, because when it's go up, it means everything is going to go up. Yeah, it will make a big difference to all the people. This is a good governmental move, and I hope that they'll make better choices in the future like this one.
Mongameli welizwe lase-Ukraine umnumzana Volodymyr Zelensky utyelele eli namhlanje ngenjongo zokudibanisa intloko ngemiba erhanqe lamazwe omabini nomongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa kuluhlu lwezinto eziphale phambili kwezintetho luphuhliso loqoqosho lwalamazwe nemfazwe egqubayo phakathi kwe-Ukraine ne-Russia bavumelene ngamxhelomnye ukuba makubekho uxolo phakathi kwalamazwe ngelixa ilizwe lase-Russia libeke imiqathango emayilandelwe kuze kumiswe uhlaselo lujoliswe kwelase-Ukraine. Ugaleleke okokuqala ngqa kweli umongameli wase-Ukraine uZelensky namhlanje. Uthi olutyelelo lusemthethweni uluthabathe ngeenjongo zokuqinisa ikhonkco lorhwebelwano phakathi kwalamazwe mabini kuquka nokubekwa kwezixhobo phantsi kwimfazwe yeli lizwe lakhe neRussia. I said that everything depends on Russia's intention and desire, because it is in Moscow where they have to make a decision on silence, making relevant orders to the Russian army. Kwangaxeshanye, umongameli weli uRamaphosa uthe noxa bekhalimela izenzo zohlaselo zelizwe laseRussia, ingalo yomthetho yiyo ababhenela kuyo ngokwemigqaliselo yobudlelwane yamazwe ngamazwe. We have reinforced our common commitment to the respect of the rule of law in international relations, multilateralism, the central role that the United Nations plays in global governance, and the maintenance of global peace and security. South Africa is deeply concerned about the continuing conflict in Ukraine, the continuing loss of civilian lives. Ukanti imibutho yopolitiko neyabasebenzi ibambe uqhankqalazo ngaphandle kwezakhiwo zomdibaniso ngentseni yanamhlanje isithi olutyelelo aluzukuzisa nguquyitheni nanjengoko kaZelensky bembona njengonganyulwanga ngokusemthethweni. We demand that with immediate effect that Zelensky must be instructed to return to Ukraine with immediate effect, and that South Africa must publicly declare its non-alliance with any militarist or imperial agenda it represents. So we're calling for Cyril Ramaphosa that while they're having lunch now, he must tell Zelensky that after lunch he must go back. OkaZelensky kunyanzeleke alushunqulele utyelelo lwakhe nobeluza kudlulela kwezinye iintsuku ngenxa yeziqhushumbisi zakutshanje ezehlasele ilizwe lakhe. Okwangoku, ukuphela kwemfazwe kulamazwe kusengamampunge de kube kubonwa ngasolinye. Okanti ingxoxo mayelana neminye imiba phakathi kwalamazwe kulindeleke ziqhube kwiintsuku ezizayo. Liphanzile ilinge lesibini lalowa isakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma lokufuna ukuba ashenxiswe umtshutshiso phambili kwityala lakhe lentengo yezixhobo uBilly Downer. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu iwise esisigwebo ngentsasa yanamhlanje. Umnumzana Zuma ebefake isibheno phambi kwale nkundla ecela umngeni kwisigwebo sayo sangaphambili nalapho yayisichithile isicelo sakhe sokuba athi gubu cala uBilly Downer kweli tyala. Lokazuma uthi izizathu zakhe zokufuna ukuba ashenxiswe kweli tyala Billy Downer kungokuba unomkhethe kwaye ukuba uyaqhubeke khona kweli tyala yena nguZuma akazokufumana tyala likhululekileyo. Umnumzana Zuma nenkampani yezixhobo yaseFrance Thales bajengene namatyala obuqhetseba urhwaphilizo nonaniselwano ngemali ngokuphathelene nebholo lentengo yezixhobo elaziwa ngeArms Deal lango-1999. Linikwimbeko iqala lemidlalo kamabonakude uBradon Mlangeni Nawa eSoweto Theatre eGauteng namhlanje. Usapho izihlobo noogxa bakhe kwezobugcisa bakhumbule eliqala nelibhubhe kwiveki ephelileyo njengethandazwe ukanti ubhubhe neminyaka engama-66 budala. uBradon waqala ukuzakhela indumasi kwimidlalo kamabonakude ngeminyaka yo-1980. Wabonakala kwiSgoodies Nice, Ubambo Lwami, Uhlala kwabafileyo. Ukusuka ngomnyaka ka-1998 ukuya ngomnyaka ka-2018 watsala iintliziyo zabathandi bomdlalo isidingo njengendoda eyayithanda usapho lwayo uBrazeb Matabane. Kananjalo wathi tshe kumdlalo iThe Throne ngo-2006 wawongwa kumabhaso eSAFTAs ngeBest Actor. Ngo-2015 wabuya neLifetime Achievement kumabhaso kaSimon Mabhunu Sabela Awards.
Wawongwa nge-Lifetime Achievement kwakhona kwi-Royalty Soapie Awards ngo-2018. Kambe ukwakhunjulwe ngendima yakhe ke kumdlalo iShaka Ilembe njengokumkani Langa. Usapho lwakhe lumchaze njengethandazwe indoda ebingumzekelo omhle kulo. Sugar was a loving father. He was dedicated to his family. Sugar would ensure that his family is taken care of. Sugar had the talent. He was talented. So he was an icon, and he was motivational to those who are young because they were seeing him as an idol. Izithethi zona zityibelele Nkonde zisithi ibiwatwezile amaphiko ayo ukunceda amanye amagcisa. If someone knows uJohn Latta without uSugar Don Eric Mlangeni, there wasn't going to be me because this guy discovered me. Many of today's successful South African actors owe their start to Bradon's mentorship. He did not just teach them how to act, he taught them how to survive and thrive in an industry that can be both magical and also quite merciless. UBradon uza kubekwa kwikhaya lakhe lokuphumla ngonaphakade ngomgqibelo kwinkonzo ezakubanjelwe eAlbertine Civic Theatre. Goduka ke ndodandini yakwaMlangeni nonawa ulubonisile uthando lwakho eluntwini. Lala uphumle ngokulaqhasha olwakho ugqatso ulufezile. Ebutsheni bale veki imvula ezimandla zibashiye bengenamakhaya abahlali kwindawo yamatyotyombe eMonti eMpuma Koloni. Ukanti uceba wakumasipala iBuffalo City uthi abanye babahlali banikwa indawo zethutyana zokufihla intloko ngethuba lezikhukhula zangaphambili, kodwa bakhetha ukuqeshisa ngazo ezi ndawo kwaye kungoku nje abafuna ukusiwa kwezinye indawo. Ezimvula zibenza baphila ubomi bentshontsho abo bahlala ematyotyombeni eMonti. Sesikunzima kakhulu yonke into apha phakathi imanzi kwabhedi silele kabuhlungu nabantwana kunzima kakhulu imvula iyanetha. Imeko esiyibonile kulamagali kukho alapha ezantsi ngasemfuleni amagali bekuthesa umzali xa ebamba ukutya kuyasasaka ukutya kumanzi everything ibhedi yonke into nje kuyimesa abanye basenazikhabhathi apha esiqikini. Uceba waseDuckets uthi ingxaki abahlali balamatyotyombe abafuni kusiwa kwizindlu zesibonelelo sikarhulumente. Sikhona isinye ispace phayana sifuna ubasusa bonke aba bantu siyobabeka phaa. Ikhona nesinye kwelaa cala okanye ngesibona i-temporary shelters senza i-resettlement, but sine-challenges ezimbini ezintathu. Abantu bakuthi abafuna usuka apha. Umzekelo bakhona sesibasusile apha abafuni uyohlala phaa, bafuna urentisa nge-temporary shelters. Kulindeleke imvula ezimandla eMonti kule mpelaveki. Bavele kwinkundla kamantyi yaseNtuzuma KwaZulu-Natal abarhanelwa abane ngokuphathelene neziganeko eziliqela zokubulala okuze emva kokubanjwa kwabo ngomgqibelo, kanti lisamisiwe lityala nanjengoko amapolisa asaqhuba uphando. Intlaninge yabantu abanxungupheleyo bebegungelene ngaphandle kwenkundla kamantyi phambi kokuvela enkundleni kwabatyholwa. Abahlali kule ndawo yase-Amaoti bathi baphila ubomi bentshontsho ingakumbi njengoba kusekhona eminye imigewu esiselubhacweni. Ndandisekhaya ndiye kuKhissimsi ndeva kuthiwa kudutyulwe umntu wam. Ndabuya kuthiwa udutyulwe ngomhla ka-22 ezogoduka ngakusa. Bamdubula bambulala bamexutha into zakhe ezazisepokothweni kuye. Baphindile bahamba baya kokwabo. Bafika baqhaqha irufu bangena phakathi bathatha imali engango-45,000. Osogqiba babulala. Njengoko amanye amalungu emigewu engekabanjwa uluntu luthi luziva lungakhuselekanga. Asinathemba ngoku silapha siyoyika. Nobulele ebusuku noba kukhona into egibela phezu kwendlu vele bengathi ngabo siyoyika sihlelanga kakuhle. And ngomakhelwane futhi siyabazi sihlala nabo. Nabazali bakhe sijongana nabo. So nje hayi asikho mnandi nje kakuhle ngoba abakafumaneki bonke. Abahlali bacela urhulumente ukuba abeke amajoni kule ndawo uqinisekisa ukhuseleko. We had a peace march because the people were just demanding even the soldiers to be deployed in our areas because of the high number of people who were just brutally killed by these criminals. And they said they want soldiers to come now, or minister must tell us what is it that is going to happen as from now. Eli tyala limiselwe umhla wama-27 kuMeyi.
Kanti ke umbukeli wethu usithandile kaMaqazolo eSamora eKapa usithumela ividiyo namhlanje nalapho asichazela banzi ngemeko engantlanga baphila phansi kwayo ngenxa yelindle elibaleka esitalatweni. Uthi kudala bekhala kwabasemagunyeni kodwa bafumana incedo. Masithemba basemagunyeni baza kuvakalelwa bayilungisele meko. Molweni babukeli bam. Othethayo kwaMaqazolo usithandile ngegama lapha eKapa. Ndikwindawo yaseSamora Mashele. Apha eKapa siphila le mpilo ke babukeli apha sisithatha sethu esi kuthiwa iZwelibanzi Street apha eKapa kwindawo yaseSamora. Yidrain yethu le apha esitatini ndim umuntu oklina apha ngalo lonke ixesha. Imdaka inje kudala siyirepota kumasipala walapha eKapa le nto ngesicela uncedo kuba nzima ngezinye imini novula endlini. Kanti ke mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo sicela usifotele ividiyo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Ntsimo Zulu noThabile Makhaphela. Qwathikazi noncuthu kwideska yendaba ndiyakubulisa mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku nawe kwiqonga lam leMozulu mnake ngegama ndikuThabile Makhaphela inzwakazi yabathembu mvanje bethuna yenjenje imozulu leyo ke yesiyesivulalo ngokuphawula umfanekiso wethu wokuqala ogxilisa kabanzi futhi kwiziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphelelwa phela kakhulu lihle kakhulu ilanga pha kumbindi njengapha umzekelo kooPriska kwasekuseni bevuswa kuyela 10 degrees baqhubeke bukele pha ngomsemva kwedinala beluvala belusongulwa suku ngamashumi amabili nje akhatshwa sisibili kanti ke wona mbukeli amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala ngqaka lokhu iphondo eliphalo eMpuma Koloni ngamandla futhi kumantla walaphondo koBurgersdorp kwintshona elaphondo pha ekuseni khona inkwankce evakalayo pha futhi ngesasibhozo baluvalo lwasuku kwakhona futhi ngeshumi nje elikhatshwa sisibhozo kanti ke sebenjenje pha ephondweni laseFree State ngamandla futhi kumazantsi walaphondo nempuma yalo khona inkwanka khona ingqele khona ukubhudlo qatha komoya ningale kakhulu phaya ngesasihlanu ngexesha lasekuseni kanti ke mbukeli wami ekhaya sebenjenje bona phaya kwelaphondo lasentshona Koloni ngamandla futhi kwimpuma yalo Beaufort wasekuseni futhi kucwengile ngo11 degrees napha kumazantsi ko-Oudtshoorn futhi safana kukhona lamaqondo phaya lishumi nje elindanye kanti ke baphila kanje phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kumantla mpela phaya iconga ngamandla futhi lalanga yonke langqele phaya koKurumane ekuseni kuyabanda ngo7 naphaya eKimberley kwiziphaluka ikhona inkwanca ngexesha xa bevuka phaya ekuseni bona ke baphila kanje pha kwelaphondo laseNorthwest ngamandla futhi kwintshona yalo namantla umzekelo phambukeli koTosca futhi nazo zonke indawo ezikufuba ngo12 degrees nokuqala icwengile nje yonke lava kwedinala yangomso nansi bethuna kaloku kwakhona futhi imozulu phaya ephondweni laseGauteng ke apho sikhoyo ngalomzuzu uNdlunkulu kusePretoria ngo10 degrees phaya ekuseni futhi qabaqaba ngamafu nje yonke nemibindi yelaphondo kuyabanda phaya ekuseni kwakhona ke benjenje phaya ephondweni futhi eliseLimpopo nelikumantla ke apha kuMzantsi Afrika incam yalo pulukwane kwasekuseni futhi zimvula zintshizane nendudumo phaya yonke lantsasa ngelashumi elinesine bona ke zebenjenje xa sisehla njalo futhi phaya ephondweni laseMpumalanga ngamandla kumantla walaphondo sikhukhuza kuyaduduma phaya yonke lantsasa napha kombombela futhi lomeko isafana bevuswa zintshizane zithe xhaxha yonke intsasa ngelashumi elinesithathu bukele ekhaya kawuvume wethu ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya kwaZulu Natal ngamazantsi futhi phaya eThekwini futhi kuyanetha mpela ngo18 degrees napha koPietermaritzburg ekuseni kula 12 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha limiyoli. Kamnandi mawethu.